Amiguito i amiguitanan na nos atardi di kuenta. Un atardi yená ku kuenta i informashon kaminda boso ta bai haña hopi informashon i skucha hopi kuenta. Dikon, Tito? Pasobra nos ta den nos siman di Ban Lesa binti 21, e siman di mas dushi den henter aña kaminda Kòrsou kompletu ta bai lesa, lesa i sigui lesa. Sí, paso lesamentu ta hopi importante pa kada un di nos, komo chikitu i grandi, pasobra mas bo lesa, mas bo sa, anto mas bo sa, sabí bo ta! Pero Sheina, nos a kuminsá papia sin bisa nos nòmber. Aha, mi nòmber ta Sheina! Anto ami ta Tito Ansano i pa nos ta un plaser pa nos por ta boso presentadónan di awe tardi. Pero Sheina, kiko e tema di siman di Ban Lesa ta? Aha, e tema di siman di Ban Lesa ta Profeshon! Kiko bo ke bira? Muchanan, bosan sa kaba kiko bosan ke bira dia bosnan bira grandi? Tito, abo sa? Bo sa, dia mi tabata chikitu mi tabata soña di bira un aktor ku mi por a aktua na Hollywood ayá. Abo, Sheina? Bo sa, Tito, mi tambe tabata soña Pero mi tata soña ku mi kier a bira un bailarin pasobra mi tata gusta baila ando den zjeitu. Ata, awe pa tur e muchanan ku ta na kas ku no sa kiko nan ke bira, bo ta kere nos por bai yuda nan? Nos por bai yuda nan pa nan sa kiko nan ke bira via di un rima rítmiko? Oke, muchanan, bo san ta kla? Ban bis'é huntu ku nos, oke? Nos ta bis'é un biaha, kaba bo san ta purba bis'é ku nos. Bon, e ta bai asina aki. Bo por bira ki bo ke, basta si bo lucha p'e. For di dòkter òf un kòki òf met sa pa pega blòki. Bo por bira un kapitan, nabegá riba laman, un kantante òf bailarin, ai ta hopi opshon tin. Kosedó, diseñadó, edukadó, mekániko, botikario, veterinario, sekretario òf heladó. Dietista, periodista, dentista òf artista, kunukero, panadero, abogado òf pampero. Bo por bira ki bo ke, basta si bo lucha p'e. Bo por bira ki bo ke, basta si bo lucha p'e. Aha, muchanan, bosan a skucha? Bosnan por bira loke ku bosan ke, e profeshon ku bosan gusta, Pero kòrda nos tin ku lucha, nos tin ku siña na skol, anto pa nos realisá nos soñonan, tòg Tito? Korekto! Kòrda bon, bo por bira ki bo ke, basta si bo lucha p'e! Mas aki rato nos ta wak konta ki tempu nos ta bolbe ripití atrobe. Pero nos ta bai kuminsá mesora, pasobra nos tin un invitado hopi spesial akinan den studio, muchanan. Aha, nos tin un invitado ku tin hopi profeshon, manera, manera e ta kantante, e ta polítiko, e e asina hopi, pero Outor, muchanan, ta skibi, aha, pero Ah, e mes ta konta nos, bo sa? Ah, si, si, E laga mes ta bai nos ban konta nos. wak. Anto nos ke yama un bon biní na Gilbert Gibi Doran. Bon tardi. Bon tardi tur esnan ku ta siguiendo nos aki direktamente for di Biblioteka Públiko. Pa mi ta un plaser di tei awe tardi huntu ku bosan. Pa mi bai konta bosnan un historia, un kuenta. Anto despues lógikamente por hasi pregunta tambe riba loke mi trese dilanti. Mi ta spera ku loke mi trese dilanti awe lo kai na bosan tur su agrado siguiendo nos aki na Biblioteka Públiko via di e sistemanan tur kaminda bosan por logra haña nos mira i skucha. Bon, ami akomodá mi mes un tiki. Mag i pone pie riba otro, no? Si, bon. Bon, hopi aña pasá, bastante aña pasá, no hopi hopi, un par di aña pasá, den bario di Steenrijk tabatin tin un gai chikí ka mira lus di dia. E gai chikí aki, esaki ta e kuenta no, e gai chikí aki a lanta komo un gai ku fo'i chikí e tabata demostrá interes. Den loke nos ta yama arte musikal. Anto ku su mas o menos kuater aña, loke su mama ku su tata a konta nos, e tabata vòlg tur loke ta musikanan ku ta toka na radio, no ta importá di ki tipo di gremio, di ritmo, kestion tur e tabata kapta. Anto na momento ku tur djadumingu tabata obligá ku e mama ta bai misa ku nan, anto ora pastor bisa, Laga nos kanta, e ta lanta komo gai chikitu ku su kuater aña, kanta masha duru den misa pero no loke pastor ta kanta, loke e a tende na kas tur e dianan ku ta toka na radio òf sea su tata, foral riba djadumingu, tabata un persona ku tabata lanta. Djadumingu tabata su dia di toka tur tipo di kanshon ku ta na moda. E ta kuminsá e tempu fi reel to reel bai kaba te na long play. Tempu ainda no tabatin CD, CD a bin un poko mas despues. Anto, e gai ki tabata lanta netamente den misa, anto ora pastor bisa laga nos kanta manera bo bisa bo sa hoy, anto e ta kanta tur e piesanan ku tur e dianan el a skucha na radio, kapta òf loke su tata ta toka. Den kas tambe, anto e ta kanta nan duru den misa i mama mester sali pafó kuné, pasobra e ta stroba kos. Pero, den mesun rosei, e pastor ku si tabata vòlg e kos, tabata haña e kos masha alentador. Kon un gai tòg asina chikitu ta lanta for e pastor bisa laga nos ban kanta, e kanta e ta kanta, no ta import'é ku ta loke e pastor tin ku kanta, e tin ku kanta, pero e tabata kanta. Einan e mama ku e tata kuminsá realisá i ripará ku, epa, e yu aki e tin un talento ekstraordinario kuné pa loke ta trata e arte musikal. Djeinan, segun su edat, ta bira un tiki mas grandi ku su edat di shete aña, el a partisipá na su promé Festival di kanto, e tempu ei tabata tin festival di kanto organisá, esnan ku ta un tiki mas grandi ta kòrda Tante Irma ku Telefiesta, e tabata organisá tur aña e festivalnan di kanto pa muchanan yòn. Anto e tabata un dje partisipantenan di mas yòn ku a partisipá. Anto fo'i djeinan ya kaba el a ser premiá komo promé finalista na su promé presentashon. Djeinan ku su mas o ménos ocho nuebe aña ya kaba e ta tin su propio agrupashon musikal, kaminda e ta pidi su mama kompañ'é bai den shòpnan ku tabata bende instrumento musikal e tempu na Kòrsou. Por ehèmpel un dje shòpnan tabata di Patrick Newborn Kende sala awor aki den Curaçao Festival Center ta dediká na dje. E sala prinsipal kaminda netamente bo ta haña agrupashonnan musikal ta ensayá ta dediká na e meneer aki ku su nòmber ta Patrick Newborn. E kabayero aki chikitu ta bai ku su mama anto e ta mira pasa wak tur instrumentan anto e meneer tabata lag'é wak instrument e ta bai kas anto ku materialnan resiklá e tabata Traha su instrumentonan imitando e instrumentonan original. Anto djei el a forma asta su banda ku tabata yama Wise Guy Style. Su amigunan di bario i tambe di skol tabata esnan ku tabata forma parti di e agrupashon musikal aki en kestion. E agrupashon musikal aki ta agrupashon musikal ku ta bai asta toka na fiestanan di muchanan yòn. Anto nan preis tabata dies florin pa toka, no pa integrante, pa e banda toka ta dies florin. E mama mes tabata transportá e instrumentonan den su outo pa e bai n'e fiesta komo tal. Anto e mama di e gai chikei tabata spar, ban bisa, ta tin be nan ta sera trinta florin pa luna tokando tres fiesta di mucha. E mama tabata spar esei, anto fin di luna e mama tabata bai McDonald, e tembe un McDonald so ta tin te su na Dòkter Malweg. Bai McDonald ku nan, anto ku trinta florin e tempei ta behoorlijk kos lo bo por a kumpra, anto e mama tabata Kumpra tur e sèn na tritmentu dje muchanan na McDonald. Esei tabata eigenlijk e parti di rekompensa pa loke ku e muchanan aki tabata hasi den nan tempu liber, dediká nan mes na algu fruktífero, laga nos bis'é komo tal. Mi por hasi kuenta demasiado muchu largu, ke men tin partinan ku mi ta bai bula. E kabayero aki chikito sigui den su rumbo. musikal, despues el a bai lès di piano kaminda el a siña konosé akòrtnan básiko pa defendé su kurpa riba piano. Anto djei el a sigui desaroyá su mes partisipando na diferente festivalnan di kanto, di kual mayoria bia el a sali ku éksito. El a yega e desepshon tambe den su bida si, na un momento ku un be el a bai un festival, tur e gai ku talento aki, anto el a yega el a haña blackout riba stage. Lubidá tur tur letra ku tur kos keda pará ketu ketu asina aki. Ke mester ta djis pa bo sa ku esnan ku ta siguiendo nos awor aki, éksito den bida ta kana ku rompekabesa tambe. Éksito den bida ta kana ku e piedra ku bo ta topa den bo kaminda ei ku bo ta trompeká dal abou ku bo tin ku lanta pa bo sigui lucha pa bo bai pa bo meta ku bo ke alkansá. E gai a bula i surpasá e piedra ei, i despues ku edat hopi hóben, te ainda komo e partisipante, esun ku a partisipá mas yòn na Festival di Tumba den historia di Kòrsou, el a partisipá na Festival di Tumba, Tumba, hende grandi ku su diesinku aña, el a klasifiká den e dies proménan. Anto pa mi bula si historia un tiki mas kortiku, ku su diesnuebe aña ya nan a koron'é komo e rei di tumba i te awe e ta esun ku tin e titulo di mas yòn riba su nòmber. Djei bo por bisa práktikamente su karera profeshonal a habri. E tabata un kabayero ku tabata bayendo skol, bayendo skol sekundario, nos ta bisa e skol di MTS. Dado momento ora laña e kòl grandi pa el a bai militá den un di e agrupashonnan musikal mas grandi ku e pais a konosé den su historia, mi ta bisa e nòmber ainda ki rato ku den pregunta boso no imagi hasié. Anto despues di esei el a sigui elevá su mes komo músiko, outor, eskritor, eksperto riba teater di arte den su totalidad, locutor y hasta despues compositor, hasta un tiki koki tambe. Te despues el a bin finalisa sorprendiendo tur hende, no pa e, pasobra e tabata un kabayero ku semper tabata kana den sombra i ta gusta tur loke su tata tabata hasi. Pa kolmo su tata tabata un un aktivista polítiko ku tabata aktivo pa dos diferente partido polítiko hopi grandi aki na Kòrsou i asta ta subrino di un fundadó di un dje partidonan grandi aki na Kòrsou. E tabata kana reunionnan ku su tata, tantu reunionnan di kontakto i òf reunionnan públiko, i esei a lanta su interes fo'i chikitu tambe den polítika. Su karera awor aki a base di tur su profeshonnan ku e tin aserka e ta un politiko tambe. Muchanan a la fin a la fan e kuenta kaba. Bosan tin mas ke hasi pregunta. Hopi dushi kuenta tremendo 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 kuenta. Tremendo cuenta, Mister GB. Na mi sinta djis un minuto aki pasobra no ta mi ta esun cu ta bay haci pregunta, pero mi ke sa con ya mi cuenta aki. Con ya mi cuenta aki pasobra el a zona mi tiki hopi familiar. E cuenta ki yama ta mi mes. E cuenta yama ta mi mes. Awor nos ta bay tin par di pregunta pa Mister GB. Bosan mes por a scucha cuanto profesion a bin dilanti den e cuenta aki, pero pa nos sa Mas di tur e pechinan ku Gibi Doran akinan ta bisti, nos ta yama nos kolega dilanti. Aplauso pa Meneer Johnny Angelica. Danki, danki Tito. Mi kier sa ku e mic ta sende? Si. Ah, ok. Gibi, bon tardi. Bon tardi, Johnny. Mi ta kere pa tur nos muchanan, nan ta sumamente interesá pa nan sa mas di e persona ku ta sinta nos dilanti. M'a tende outor konta nos algu di e parti di. outor? Nos muchanan ke sa esei. Bon, bo sa e tambe ta un un parti ku eigenlijk for di chikitu den henter historia ku mi a e kuenta ku mi a konta ku yama ta mi mes ei for di chikitu vanuit het niets manera nan ta bisa fuera di nada na momento ku mi a papia dje banda di bleki ei di materialnan resiklá ku mi a funda anto mi tabata organisá den kurá di kas mes di nos songfestival pa e muchanan di bario bin kanta anto mi no tabata usa piesa eksistente mi mes tabata skibi pa nan. Ke men tur e komposishonnan, bo a bisa si ta ocho mucha partisipá, mi mes tabata traha e ocho komposishonnan pa nan partisipá. Tremendo. Anto e ta, manera nan ta bisa, e ta un talento natural, na mi bisa asina. Ok, huntu ku e parti di outor, skirbi, tin tambe parti di kompositor, tambe ta un un funshon, un profeshon. Bon, eigenlijk bo bo por mara nan na otro, no? Outor por ta outor di letra so, Pero ora bo ta un kompositor ta na momento ku bo ta duna e letra bida. Ki mi ke bisa ku esei? Ta ora bo duna un letra bida, melodia, bo a dun'é bida, e ora el a bira un komposishon. Pasobra bo por ta outor di letra so, pero un outor di letra so no ta nifiká ku bo ta un kompositor. Kompositor ta ora bo por duna e letra ei bida, dun'é melodia, anto ora lo bira un kansion, e ora bo ta un kompositor. Outor, kompositor, tin un tor mas, lokutor. Lokutor, si. Konta nos di esei. Esei tambe mi ta kòrda, pa mi pa mi konta kon eigenlijk e e e e e parti lokutor a bin, mi tabata graba diferente promo semper pa E partido politiconan, tanto jingle como promo cu mi bos. Anto mi ta corda ta tin un periodo caminda Nelson Fara, nos tabata sinta ta come, anto e di cu mi homber Djibi bo sa, mi ke bo pensa un bon negoshi pa nos haci. Vanuit het niets a sali mesora for mi, mi di cu ne un radio. Di cu mi man pe. Pasobra semper mi a gusta e mundo ey tambe, mi ta kere den mi, den mi, den mi. Den mi talento heit, si mi por usa e palabra ei, mi tin tur e kosnan mará na dje, no? E parti musikal, e parti di teater, e parti di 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 lokushon, radio, ke men e koni eigentlik ta un mundu nan ta, un mundu di arte. Anto tur loke ta e mundu di arte ta spreek mi an masha hopi mes. Mi para ke pone e parti di músiko tambe. Sí. Ta un profeshon. Sí, músiko tambe ta un profeshon, klaro. M'a kaba MTS, mi mi funshon eigenlijk ta werktuigbouwkunde. Pero si mi bisa bo Johnny ku m'a trae un dia mi ta gaña. Mi no mi no haña ni chèns di logra trae pasobra mi profeshon a bira e músiko ku eigenlijk pa hopi hopi aña m'a biba di solamente músika i biba bon. Mi por gaña. Ke men, dado momento e loke m'a studia p'e na skol, N desea bira mi profeshon pa mi gana mi pan. At all, nunka trouwens. M'a yegi pasa den Doxy ku Isla nai pero di bishita. Nada pa keda largu. Nada pa keda, pasobra nunca mi bida m'a haña e oportunidad di mester a bai haci e trabou cu m'a studia p'e na scol. Pasobra e musico, musica a domina mi y pa colmo m'a haña oportunidad den un agrupacion musical primeramente caminda Bombinielo fe chiki, bandanan chiki despues den un agrupacion musical manera Doblere, Super Special Stars. ku ta un di òf ta un di nos íkononan di historia musikal aki na Kòrsou, kaminda m'a drenta komo un profeshonal einan. Dus bo ta tin e nesesidat di a bai ehersé e otro un labor. Ai a bai ni bo ta tin e tempu pasobra e forma profeshonal ku nos tabata traha akeos tiempos ku mi ta papia di dje ku ta data di añanan 86, 87. Ta añanan kaminda bo ta fe meinta bo ta train. Fen bo ta train pa bo toka anochi. Tur dia e tempu nos tur sa kon situashon ta ta aki na Kòrsou, kon mundu tabata drai, mundu di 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 arte, farandula tabata drai aki na Kòrsou. Tabata manera e tempu nan ta bisa den holandes e tempu di mas rooskleurig ku ta tin. Ke men ta kuenta di train mainta pa anochi bo tin ku presentá i bo ta toka di djaluna ku e djaluna. Dus e tabata un trabou, logicamente bo ta trahando loke bo stima, loke bo gusta, anto bo tabata gana bon. Papiando di stima i gusta, kua di e profeshonnan ei Gibi stima mas tantu? No tin niun profeshon ku mi stima mas ku músika. E parti di músika ei ta resaltá, e ta sobresalí den tur. Arte den su totalidat, korekto. Oke. Despues a bin un otro desaroyo. Nos ta papia awor aki di parlamentario, polítiko, parlamentario. Kon Gibi, pa Gibi por splika e muchanan ku ta wak nos awor aki, kon Gibi ta biba e parti di parlamentario, e trabou, e funshon? Bon, e no ta un trabou fásil at all. E ta un trabou ku ta eksigí hopi lesamentu, hopi investigashon, pasobra kada un kos ku bo papia ta kos ku ta wòrdu dokumentá pa restu di bo bida te despues di bo morto, wende bo kohe bin bèk kuné. Dus, no ta pa loko bo ta habri bo boka papia ni ekspresá ora bo ta un parlamentario, vooral na momento ku bo tin sea reunion di Komishon Sentral òf di òf reunion públiko etsetera. Kua, sorry, kua ta e diferensha entre e reunion di Komishon Sentral i e reunion general? E reunion públiko. Públiko, si. Bon, reunion di Komishon Sentral bo por diskutí riba un tema ku a bin dilanti. Pero bo no por tuma desishon na final. Bo no por pasa moshon, bo no por bin ku un desishon. Den un reunion públiko bo por bin ku desishon final. Esei ta e diferensha. Den un den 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 un reunion di Komishon Sentral bo por diskutí riba e proposishon di lei, pero bo no por disidí riba e proposishon di lei. Den un reunion públiko si bo por disidí riba e proposishon di lei. Esei ta e diferensha pa mi djis ku e den kòrtiku awor aki pa e ta mas fásil pa komprondé. Anto e intenshon ta pa e parlamento ta kontrolá gobièrnu. Sí, parlamento tin ku kontrolá gobièrnu, bo ta traha proposishonnan di lei, bo ta despues inisiativanan di lei, Bo ta, lógicamente, bos di pueblo tambe, ke men inkietudnan ku ta biba den pueblo, bo ta esun ku ta trese dilanti, bo ta bo ta bo ta bo ta kuestioná minister òf bo ta hasi pregunta na ministernan, bo ta trese proposishon di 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 ideanan pa kambio di maneho, bo por traha moshon ba un minister, tur eseinan no. E parti importante tambe di presupuesto, no? Sí, korekto loke nos ta atendiendo awor aki, nos ta atendiendo presupuesto awor aki den Komishon Sentral pa despues por aprob'é pa e bai reunion públiko. Bo por splika nos muchanan kòrtiku asina e parti presupuesto ei ta ke kos ei ta? Bon, e presupuesto lógikamente ta bo ta ña bo ku e no ta Fácil ta bo ta yama bo asina un map diki ora bo hasi bo hard hard copy pa bo sinta wak dus e e e tur e partinan kaminda kuantu sèn a drenta kuantu sèn a sali ku nan a disidí di subi ekis post ku mas sèn i òf trèk af for di sierto post ministerio ku ku sierto sèn ku ora bo ta bai kuestioná hasi pregunta riba dje mi ta splika un tiki plat pa e muchanan nan por komprondé no pa hasi pregunta ban bisa nan mi ku e sektor di e e e OWCS ku ta Onderwijs Wetenschap Cultuur en Sport ku ta enseñansa ban bisa oke ban wak den presupuesto ku nan a bole kòrta diesocho miyon for enseñansa hepa wanta dikon Ta bole kòrta nèt den e enseñansa. Bo ta hasi pregunta ora na bo minister. Splika mi dikon ta nèt den e sektor aki ta bolbe kòrta kaminda e sektor aki ya ta den riba un posishon débil kaba. No, al kontrario. Aña pasá, dos aña pasá, 2019, nos a traha un moshon kaminda ta bisa un ta kita mas for di e presupuesto di enseñansa i un depchi mas. Pero wan yaba e tempu ke koalishon di X tempu, no ta politica mi ta hasi hopi, mi ta contando un ehempel. Wan yaba ku e koalishon di aquellos tiempos a bisa ora bo a trese mocion, dor ku e mocion a bini di oposicion, nos tabata oposicion, nan a bari efe mesa. Anto awe e ta catch back riba nos mesa atrobe, caminda bo mira ku nan a bolbe corta tog den enseñansa ku ta eigenlijk e base primordial pa formacion di hende. Un pregunta mas, un pregunta mas. Sí, dal bai. Pa nos muchanan. Hopi bia bo ta tende parlamentarionan ta mane fuerte kontra otro den e reunionnan. Pero nan ta amigo di otro? Nan ta traha huntu? Ta enemigo? Ta rabia nos ta ku otro? Kon e ta bai? Awor ki mi ta bai hasi mi di sinku aña den parlamento, mi ta e prome kuater añanan siendo den oposishon. Anto awor aki den koalishon, trouwens nan tin un diferensha. Mi tin ku bisa ku den e parlamento promé ku mama ku mi tabata tin hende ku tabata tin nan bifnan ku otro, si nos usa un palabra moderno. Pero over het algemeen mayoria por kuestioná otro i tòg bo ta keda komo un profeshonal ku ta M'a cuestiona bo ta p'esey, por ehempel, si mi por cu ehempel di mi mes, ami nunca mi por cuestiona un minister riba su maneho, pero hamas y nunca mi ta cuestiona un minister bay den su bida personal of cuestiona un parlamentario bay den su bida personal. E no ta ter sprake. Anto esey tabata sosode den e parlamento caba ultimo e tabata tin cierto hende cu tabata Expresa como tal di bay den su bida personal caminda e sinta ter sprake anto e ta baha nivel di e colegio. Anto mi tin cu bisa bo cu awor aki den e parlamento nobo aki tot nu toe mi tin cu bisa cu esey no ta e caso. Pasobra eigenlijk nos mes a boga hopi pa e tipo di actitudnan Ku nan no mester ta ter sprake kaminda bo ta haña bo ku hende pasobra bo no ta di akuerdo ku su maneho, bo tin ku kuestioná su bida personal òf bai den su pasado. Eseinan no ta sistema profeshonal pa un polítiko ku ta respetá su mes aktua. Ke men despues di e reunion bosnan ta amigu ku otro gewoon papia sin problema? Sí, sí, sí. Paso komo profeshonal bo ta i wak si mi kuestioná bo no Johnny ku epa Mi ta haña ku bo mester a buta e e adorno di blasi einan. Bo a duna mi bo kontesta dikon si bo a but'é, ma bo le kuestioná bo, Ta ami ku bo ke blas? Ku e posishon dje blas? Un ta ami ku bo pa bisa bo ku si ayera bo a kore outo fuma, dal outo? No, e no ta ter sprake. Ma komo li? Anto si mi a kuestioná, si nos ta diskutí riba e blas aki òf interkambiá na mi bis'é, Pakiko ora nos sali nos tin un kende enemigo ku otro? Nos mester ta bon ku otro. Ok. Tabata un placer masha masha grandi mes pa nos kada un, pa nos por a tende tur e kosnan bunita, tur e diferente angulo di trabou, di profeshon, di fishi, etcetera ku GB Doran ta hasi. Nos ta gradisi bo masha hopi mes Ku bo bin i trese tur esakinan pa nos, pa nos muchanan tambe. I nos ta deseá bo éksito den tur e hopi trabounan ku bo tin i tur esnan ku tin ku bini aserka. No, Johnny, di mi parti tambe danki na danki na Biblioteka Públiko tambe pa por a skohé mi tambe komo un dje partisipantenan den bosan bunita simannan ku bosan tin di profeshon. I mi ta spera na tur e muchanan tambe ku ta siguiendo nos awor aki ku loke mi a konta kai na bo santo sagrado i ku e splikashonnan tambe nan tabata di tal manera ku bosnan a komprondé. Ke men pa mi tambe un plaser un bia mas anto hopi danki. Un bia mas danki. Anto muchanan, mi ta spera ku bosnan a gosa, bosnan a skucha, bosnan a siña. Anto si tin mas pregunta semper bosnan por hasi nan. Mi ta yama Tito dilanti bek. Tito. Danki Johnny, tremendo pregunta, mi mi sigur a siña masha hopi mes di Gibi. Gibi, pa e muchanan na kas ku ta bezig wak lastu kos, si Gibi mester konsehá un dje muchanan aki kiko nan ke bira òf pa bai tras kiko Gibi lo konsehá e muchanan ku no sa ainda kiko nan ke bira dia nan bira grandi? Bo sa, mi ta bisa loke mi por konsehá nan ta bai tras di nan kurason, bai tras di e loke nan gusta. Pasobra hopi beno un te mucha ta wòrdu stroba, ta stroba su mes, te mayor ta stroba e mucha. Mi mama mi ke ta un musiko, no yu, ke koi no, ke ki kiko, mama ke bo bira abogado. Pero por ta e mucha no tin un afinashon, ni un ni un tipo pa bira abogado. E mucha ta músiko, anto bo tin komo mayor bo tin ku apoy'é den loke e ke bira, loke su kurason ta sinti p'e. Pasobra bo ta mand'é bai studia pa abogado, e ta bai studia pa abogado, e ta bin ku e diploma nan i benta bo ku nan, e ta bai hasi músika tòg. Tremendo konseho GB. Mi ta kere mi mes tambe por eksperensiá meskos, semper bo tin ku bai trai bo kurason. Jammer nos ta yegando nos final, awor nos tin un regalito chikitu pa Gibi, nos kolega Risheyna ta entrega nos geschenkboek, e buki ku nos a lansa i boutisá e aña aki. Anto nos ta spera Gibi ta hasi bon uso di dje den futuro. Nos ta wanta un ratu pa e potrèt, e potrèt ta biniendo. Aha, nos kolega ta den sala. Muchanan na kas pasando no por wak, pero nos ta sakando un potret pa asina nos gradisí Gibi pa su tremendo aporte. Danki Gibi. Ok muchanan, aha, amiguito, amiguitanan, asina ki nos atardi di kuenta a yega na su fin, nos ke yama bosnan. Masha masha danki di por a sintonisá awe tardi i wak nos live akinan di Biblioteka Nashonal Kòrsou den siman di Ban Lesa 2021. Awor nos ta warda nan Sheina, ki dia nos ta warda nan atrobe? Aha, nos ta warda kada un di boso atrobe djarason awor na e mesun orario di tres or pa kuator Pa mas kuenta i hopi kuenta mas. Awor nos ta yanda hopi pregunta dianan aki. Unda nos por haña e buki geskenk aki ku bosan a saka? Kiko bo ke bira profeshon? Nos tin ku bisa bosnan ku na Mensen Caminada na kompra di 25 florin òf mas bo ta haña un dje bukinan aki Di regalo nos no ta bindiendo nan, pero si bo por haña nan na Mens Encaminada y keda pendiente, pasobra den e siman aki hopi autor mas tambe ta bay lot un par di e bukinan aki, asina bo tambe por disfruta di e bukinan aki di Geschenkboek 2021. Di e manera aki muchanan nos ta bisa bosnan ayo y te djarason cu djoske tres or pa cuater.